Nan diambiak kato sia. Ah, jadi tujuan niaik Rajo Sarapek Minang ko mangambalikan adaik habitat ka samulo. Ah, mano nan dulu sarak mangato adaik mamakai. Ah, jadi dulu kito mamakai alam lah. Ha, saraik kito mamakai alam tu, tu kok banja bantuo kampuang pangulu kan itu. Ha, sarak mamakai sako kan ado lo aturannyo. Ha, jadi iko ko lah baru kito mangarah beko ka Kitabullah. Ha, Kitabullah bainyo. Ha, nan mamutuih istilahnyo kan. Ha, sesuai dengan anjuran aturan perda dan aturan adaik alam Minangkabau. Sabalun sako dijawek kecek tantukan cupak kecek kan itu. Ranji sisilah asal usul kecek kan itu. Ah, sudah itu dilewakan atau dipati ambalau, kan itu. Ah, kini Datuak selaku nan bapekua guntiang sayok. Apo panah Datuak mandanga carito itu? Ah. Ah, istilahnyo kan iko, sesuai dengan perda dan aturan menurut sapanjang adaik. Sabalun sako dijawek gitu, kan itu. Sako tu Datuak tahu kan? Ah, sabalun gala diambiak tantukan asal usul gitu, kan itu. Atau sisilah keturunan. Ah, setelah itu dilewakan gitu. Atau dipati ambalau ni kan itu. Ah, jadi asal usul tu tantang kito lupo kini ko. Ah, baa warih bajawek sako batemo baa aturan. Cayo batimbang sako balega baa aturannyo. Gadang di rumah gadang, mati di pakubuan gadang baa aturannyo. Ha, bisa kikio pabilo urang nak dilewakan tuahnyo nan nyo sambah. Adokah pandan pakubuan nan manuruik alam? Ha. Ha. Nah, itu yang kito lestarikan kini. Itu yang kito buka di Rajo Sarapek Minang ko. Mengembalikan adaik lamo pusako usang. Mamutuih Kitabullah. Manduduakkan adaik nan sati biso nan kawi. Aman sasuai dengan alua di ateh nan patuik. Bajanjang naiak, batanggo turun. Ha. Ha. Itu mode caritonyo. Jadi, ambo dek salaku cancang lateh Pasaman, antaro adaik jan digabung dengan hukum pamarintah. Nan maetong pamarintah tu kito, bukan pamarintah maetong kito. Sasuai dengan parjalanan alam, sasuai dengan parjalanan aturan adat, sasuai dengan peraturan pamarintah. Apo pun kato yang kito sarahkan, apo pun bentuk kesepakatan kito putuskan dikan, dibari tahu, dibari pandainyo, bukan mangakuikan. Ah, itu abih putuihlah urusan kito masalah adaik. Maloncek kito ka pamarintah. Akan babuek, dibuek kito dulunyo. Ndak inyo lo mambuek kanto awak dah. Akhirnyo awak mambuek kanto inyo. Nah, itu yang kito baco di Habitat Rajo Sarapek Minang. Apo pun yang kito musawarahkan, apo pun yang kito buek aturan, itu yang manjadi rajo kito basamo. Ha, kito nak manyabuik ateh mode ambo, kini ambo rajo nak buliah kalamahan ambo mah dah. Tanah Data nyo rajo nak buliah kalamahan rajo alam nyo dah. Ha, Datuak nan patang malewa nak buliah kalamahan inyo dah. Harus sapakaik alam jo pangulu, baru sako dilewan. Oh, kiajo ka dikiajoan. Ha, kalau ndak sapakaik, nan kacek dibari tahu, nan gadang dibari pandai. Ah, satitiak bapantang lupo, sabarih bapantang ilang. Dianik bak suto, dianggo bak tanggo. Nan jauah diimbau, nan kaciak dipanggia. 0821790457777. Pacahan di situ. HP biasa pulsa WA. Jadi kini nan tabik, nan kini ditabik di Sumatera Barat. Akun Facebook Pangulu Marapak Alam. Saketek di Kabupaten Pasaman Barat. Instagram Adaik basandi sorak, sorak basandi kito buliah yang ado. Gusti_Royani79. Apokah kito padiam iko ko? Iko marentet baliak ka sumbarnyo. Cubo Datuak baco sakalian Datuak tu. Datuak urang arif bijaksana, papeh iko guntiang sayok. Baralek urang di laman Datuak patang, apo kecek ka Datuak? Kan ndak diagiah tahu, diagiah pandai Datuak dah. Berarti nyo lah makai adaik barajo. Adaik barajo di ati, balareh di pangkalangan, bautak basutan di mato, Bautak ka ampu kaki. Bautak ka ampu kaki. Kalau lah di ampu kaki, atau utak, atau urang, atau awak lah. Karajo urang, karajo awak. Kito ndak dipakai adaik itu doh. Kalau dipakai adaik baramu, samo jo cik kambiang. Cik kambiang tu kalua kan bulek tu. Ndak tantu iko nan si iko di si Ami datang kan ndak tahu lah. Tu tu nan adaik baramu tu. Nan kito ndak samo gadang dah. Tu tu kato nan kaciak gadang awak nan kaciak dibari tahu. Walaupun nyo kaciak wajibnyo dibari tahu, diagiah lo pandainyo. Nan kaciak apo pulo tahu apo lo. Kito tidak merubah dasar aturan adat. Kito manyalisiah mano nan tarapuah, taranam, tagapuangan sasuai dengan asal usul yang ado manuruik alam. Nah, itulah carito. Iyo. Jadi, kini ko kan ambo lah lapeh ka tampek Datuak patang. Alah Datuak tengok carito mo di WA, WA di apo surang di Solok. Patang kan lah Datuak tengok. Baso yang mangamuak di Solok di Mandeh. Apo patang tu kan Mandeh Iyet tu kan ambo tu. Iyet nah, Kubuang 13. Salayo. Tu Rajo Garumbang tu yang mangamuak sinan patang. Andai kato ndak di siku nan ambo di Andi patang rapek di hotel patang, itu nan Datuak tu mau tunjuak kida patang tu. Sabab Datuak ko lampu urang di tangan, kunci di kalam nah. Iyo. Tahu kito kan Datuak Katumangguangannyo. Baa ko nyo buek pucuak bulek bagai. Mangko nyo buek tengku bagai. Di ma sako tu dapek dek eh. Di ma gala tu diambiak eh. Ayah magiah, anduang magiah eh. Tunjuak pandan pakubuan eh. Tahu barang ku tabik di siko. Baa ko bisa angku baralek di alam kami. Angku ndak punyo alam doh. Nan punyo alam ko teh. Nah, Banjar Badan Tuo, Kampuang Bapangulu, ko teh pangulu alam Tanah Rata. Kalau ndak sapakaik alam jo pangulu, apo pun kalian buek ndak jadi. Tu teh kato eh. Pabilo kito indang di tampi tareh, piliah atah ciciak. Kan bareh elok kito tanak. Amuah Datuak makan bareh batah pulo. Ha? Amuah Datuak makan bareh batah. Ah, tacakiak ko deh. Ah, kalau ambo ni, ambo cari je. Ambo pacari ni, kalau ambo, kalau tapi kan ambo pacari. Ah, itulah deh. Ah. Tuntuang. Tapi kalau taibo ati dulu, ambo manangih urang lain. Ah, itu Datuak lah mamilah-milah. Nah, yang penting kini kito salenggang, satari, sagandang, saniaik, satujuan. Ambo lah langsung lari ka Tudo Nasi, langsung nak Manado. Bawah payuang alam Minangkabau. Nan ka tasingguang pun ndak tahu namo anak. Nan bana, eh. Basambah ka tuah, batanai ka sako, mamutuih kitabullah. Marawa kito tatauk tigo ragi. Carano kito tatauk bundo kanduang.